Otro de la policía arriba de mí hace rato. Y me muevo y arranca al rato. Bobo lo que hay. Me muevo por un lado y ahí viene. ¿Qué es lo que pasa? ¿Dónde me escondo? ¿Dónde? Esta gente me tiene en moca. ¿Qué es lo que pasa? ¿Dónde, dónde hay una cueva para esconderme? Bobo lo que hay ahora mismo. Ay, papá Dios, protégeme con tu manto.